lou jong kai thei uvin. Nikho pha eipeu Pathen thangvahna kahin pen, nabonchauvin Jesu min in kangailutna chibai kahin pe uve. Pathen phatna ho, Pathen loupina ho chomcha phondoh ding kanop jeh uva chu phat kahin lah kon ahin. Tua hung hi nao hi Guwahati langa dam ding hung naicha kakijen ahi. Khatvei hapta chun kin khat a kaga heidoh lhonin evangelist nu toh, naote toh. Dukan khat a lut uvin kei hi gari a katou den ahi. Chalang. Ahung sot thim kei le, ahung lut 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 chun phone video call a taona khat kahin mangin, Guwahati langa damlou kahin taopeh in, mat tho ding angai jeh chun, hilanga hin pui jo uvin kati, ati. Hiti chun kakihou lhon in ahile, hapta khat vel hi ding ham. Amahon jong khula konin kijenna konin ahin pui uvin. Jan khat chu Pathen thilgon hin tin, live kahin bol lou, chapang mai dan chu ache het teitei na diuva. Nangho het lou ding chu kanom hih uva, kahung sei ahi na. Jan khat chu nupi khangthah khat ahin pui uvin thunglhang langa pat na. Hung uva mo. Hung lou na. Adan a kidang chu. Eo jap jap jing. Kaobol khat ahin pui uvin. Ahan se dan dan chu. Ajipa chu falafel khat nei kit in. Kamo mat doh lou chu. Ajipa chu adoh le koi hi kahepoi ati. Ama chu le lipsat na. Ahivang chu akao chu nei houpi pi jing lou tan. Hiche phat na chu kahin sol doh a. Taona kahin nei u le ama hung kile tho tan, hung thei tapon na. Achu akao chu hung kipong pai tan. Chubanga eo jat jat chu alei lah dan dan chu. Tohkhah thei mong mong hitalou, teng jing in. Kidong jouse chu, kidong masanga chu ti seidoh jing. Koi koi kabol le, themkhat nom chu bal kathum le, kei poi ati toh. Apu va chu lang cheng dan. Akidan dan chu Pathen thilgon hin tin, chulai tah chu, amaho hi hung uve. Amaho hi hung uva, chuphat na chu kakou lut pei pei hon a, katousah uva. Lhagao boh chu, lhagao boh chu kimu thei u chu mo na. Kale manchah a kavetsah uva le. Ama hi atheng lou, thilha in abol ahi ti chu amu chu. Kau chu. Phat na chu chance alah pei chu. CID phatah a kaman. Akidan dan chu. Kakihousah uva le, kivetto uvin tin. Achu, ama hi, thilha ni kithua bol ahi ti chu, Kou Kuru ho, thilha neo lam than na. Ahoi a, nahoi he ti chu. Ahoi jeh a bol na. Ahi chu, khat nu chu naban seidoh ta chu. Khat teni navetsah la chu ti lunghan a chu vetto chu. Aseidoh chai teni va hi, tua hi thipbeh a dalhah nom ham ahilou le, kiphong nom ham. Kati kit u le, akiphong nom ham e ti. Eiho mi mit mat a chu ga mat jeng in kiphonsah jeng a chu kitahsan lou chu. Hiti kisei le na. Ami, ahi ti tu tabang a hi to hi. Tu tabang a hi lipsat na na um kit chu normal tabang a, amai su pa chu. Ahivang a chu, akiphong nom ham e ti kei chu nu cha chun. Ahi chu phat na chu. Achunga khut kahin ngap hon a. Ama taona kahin neipeh uva, hung kile tho kit ta chu. Hung kile tho uva kahin doh uva le, khat nu sei chu, khat cha leng lou hi, tu chan. Nang nu hung cha kijen kei ta. Kahin lup khom sau chu, kivetto uva, ahi ta khat nu chu report bol a, chuti pan ni. Chuti a bol, alai su na, ahi te kaban sa khat te na vetsah ji. Na kidang a kidang nen. Pungkal ni, pungkal thum lang hing ve ta. Van a kabol chu. Aleng ding ho jong kakou kit uva na. Ama chu sotpi kaboipi uva. Kajan boi pung 11 lang chan. Jan 11 lang chan chu kaboipi ven kidang ma. mong mong ahi. Hichu imit tah uva imu diu le ijah diu chu, deisahna jal a Pathen loupi ho ikitilkhouna diuva chu ahung u ahin. Jeh a kidang tah chu ipi ham tile, hichu pat a anu hon chu atiu ja ta chu. Thilha ho natoh akichih dan chu. Guwahati a hi, ijakai test abol u chu. MRI ho, CT scan ho, test thei jouse test uva. Doctor ho hin normal a mu ji ji. Ahivanga lim vet thei kha ahung man ta chu. Adop le leu. Kidom le leu bou chu. An dop lut u. Akeng toh sah toh, akeng an tun jat jat ning ta chu. Anu la chu kiti ja. Ahi chu. Khatvei nilhah chun, kholanga kaum pat chun, che che, che che ma tin. Akinge sa in na. Che che, che che ma. Chu bang e. Kile chip kin chu, ja ja na bol man kin. Anu chu kitong kha te le ti e na. Che che mo cha na target kin. Chang chu ka do pe pe. Na chepsah ang kati le ka chepsah e. Anu jong mi lungthim tah khat ahin. Kidang in. Ahile, sotpi ka boipi nung chun doh thei chan ka dong uvin. Chujou a chu thakhat na kan sol doh uva, alhagao bou in an ga ha a chu, ama hi hung ding thei ta chu. Kholanga adop le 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 na. Tun jong, mit na mu thei ta, kholanga adop le le pau chu. Hoti langa nasatah a kijen pau chu tunia hiche lai hi. Chulai na bol hi iman doh uvin Jesu min in na. Jesu min in nodoh in aum tan. Abol ho na dalhah phat in ama hi lhasam ma, lhasam mama tai. Hijongle tua Jesu min a ama ading thei tai. Pathen loupi a hung ding ta. Hallelujah. Chi akang hi kimu thei a. Akang ho hi na. Ka khut pi u hi chu. Chi akhut ho hi na. Abu nga nei kan na. Lai ma akang chep chu mo e. Ahi jong hi, khat nu chu na sei lou. Kausi nu chu na sei lou chu. Ka khut pi hon na chu. Aban sei lou na lunghan ji hon na. Ima le kilep thei lou na. Ti chu. Pathen phatna, Pathen mina i val jona ho le Pathen loupina ho. Pathen loupina hung phon ahin tin. Anu le apa ho hi nang evangelist nu hi jong le, chunga hung bin tin khat ve na. Ken, ka sei ding, Thimlal aum jong le. Anu hi, chomcha houlimna pha hin peng kati, test abol dan ho na, ahilou le, hitia hi ding thei hinam, ajan pa ko langa chu, ipi ti ham tia chu neo khat hin hilchen na phan thei na, Pathen loupina ding. Phat masapen pen in Pathen chate ho jouse salam kahin bol e. Kakipah behseh jengin, oi, puna seima bangin tuchung kachapa hi hospital a pat a kahung potdoh uva chu in hi dama kilhung dinga jong kagel lou ahi. Kahung potdoh niu hin, in a hin jingkah a, in lam nilhah langa pum nga le hin bus a in lam hin jong kahin. Jingkah hin anatna hi ahung thohse kit in, hitia chu. Hoi, ipi teni hi kasuboi lheh jeng hospital sunga kaum pet uva jong, kache uva jong, hitia chu phone kabolsah ji, kabol ji a kataosah ji. Ahile, jang pat a che masanga pat a in lam hin jot ding kati uva ahile, ama lam hi, keiho lam jong a chu, akeng che thei lou, akeng ngoi ahi jeh a chu, thajona hi ding ham tia chu, Guwahati lam kajot u ahi, ahin a, kakipah behseh jeng. Pathen in loupina phon lam jeh ahi, lai ni. Lhakhat sung ka um uva chu hospital sunga test hi patna patna ka um ni, akipan a patna hi ka hung doh ding u, date 12 ni chan gei hi test eibolsah uvin. Ahile, akidan dan chu, MRI test ka bol u hin, amasan a hin, anatna hi ahin mandoh uvin, ni ham hi aman uvin. Ahile, hiche chu, amatdoh ho jong chu, ajan u le, Pathen thilgon le Pathen in aloupina phon nom ahi jeh chun, hiche amatdoh teni chu lou apeh uva ahile, akipeh be, anatna chu kipeh be jong abang kit tan na. Anat be chu ho cheh akit jeng in, tichun jan in jan lhon in imu thei louvin aum kit tan. Ahile hiche a pat a chu local hon jong alo ji he kit tapouvin. Ahile kahung doh ding ni ma hin, date 12 ni ahin. Athah a test ho sese chu, avei uvin bol lou kho ni um in ati kit in chu kathah a bol kit uva ahile. Amasa natna um pa chu normal a hung hi kit in, hitia chu khat vei le normal a um a khat vei le, khaji khat teng le hung kit ji ahi. Chu kangaito a le, kache ding uva ti kajot ding uva hin, Pathen koma, kalungthim a hiche lam hin pon in ti um um jeng ahi. Ahivangin, tahsa lungthim lang chu eijo jeh in, Guwahati lang chu kiche le kadan ti kagel pa Pathen nomlou ding tin na. Hilang hin kaki oimo le jeng in, hiche kangaito le. Pathen ama, kei jong kisin. Pathen in loupina pon nom ji ahi e, ti chu kama in Pathen phatna jouse le tuna jeh san in. Oipi le oipu chunga kakipah behseh ding. Akikihe kha jong ahipon, wala kana kahin suboi jing ji hon kataosah jin, kasuboi jing jin. Aboi pehpeh jong le kaphone jin. Eitaopi ji hon amani chunga jong kei jong kipa thu kasei ahi. Kanao hi hospital sunga chu wheelchair a kihoh deh le, athah jong, athah jong le kagenthei pi hon dan chu. Tuhin Pathen jal in jan hi taona manpi chai chai in akeng ahin dopsah uvin le, adamdoh in, ahung dingdoh in, Pathen kathangvah e, Pathen. Pathen chate taona sang ahin, Bible chang kipana Bible chang khat seh seh jong le phat kimu le jong sim na. Psalm number 121 hi sim. Kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman hung ham lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi e. Akipah e, kei. Lhakhat lam imu lou a ka um phat in ka lung gel a ka sei ding jong, sei ding bang le ma ka sei lou thei poi, ipi jong le. Ka kipah in ka hin sei, Pathen loupina ka hin lang. Sei kit sei ba ding ma le, ngai ding ta, chan chu kan te. Pathen in nang le neipi ding kakipah e. I kipa soh kei diu, tahsan amen. Pathen thangvah u hite. Pathen loupi aphatna ho phondohna chomcha khat nei u phat i chat chu tante, kakipah e.